Ezekiel a lian 27. Taia khuapi a kitamlawhna. Topa in kei kiangah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, Taia khuapi tamlawhna kahla khat sa in. Tuipi gei-ah omin tuipi dunga mite tawh sumlei sumzuakna a nei khuapi tungah Topa Pasian keimah in ka gen thute hih bangin gen in. Taia khuapi aw, na melhoihna na kisaktheihpih hi. Nangma inn pen tuipi hi a, nang hong lamente in tembaw hoih bangin hong bawl uh hi. A sing zat dingun Senir muala om taksingte zang uh a, na puankhai khuam dingin Lebanon-a om tamtaksingte zang uh hi. Nangmah hawh nadingin Bashan tawsaw singte la uh a, Greek tuikulh panin a kila taksante tawh na sual ding bawl uh a, saiha paak tawh nang hong zem uh hi. Egypt gam saiha dial puan a kizemte tawh na puankhai kibawl a, gamlapi pek panin zong kithei thei hi. Cyprus tuikulh panin a kingah puan hoih pente, kumpi mel puante tawh na tungkhuh kibawl hi. Sidon le Arvad khuapi mite in nang hong hot uh a, misiam mahmahte in nang hong hawl uh hi. Nang hong lem lettamate pen Gebal khuapi mi khutsiam mahmahte ahi uh hi. Tuipi tungah a pai tembaw nasemte khempeuh in na sumbuk hong zuan uh hi. Persia gam, Lud gam le Put gam mite in nangma galkap hong sem uh a, na sungah a lumte uh le a sik lukhute uh a khai uh hi. Amaute in nangma tungah minthanna hong tunpih uh hi. Arvad gam galkapte in na kulh cing uh a, Gamad gam mite in na tausangte cing uh hi. Amaute in na kulh tungah a lum uh a khai uh hi. Nang a hong etlawmsak mite pen amaute ahi uh hi. Tarshish gam mite tawh sumlei sumzuakna ah na kizom uh a, na van tampite hong lei-in ngun, sik, dal le haknawte hong pia uh hi. Javan gam mite, Tubal mite le Mesek mite in zong sumlei sumzuakna ah nang tawh kizopna nei uh a, na vante hong leina-in sila dingin mite le sumngo belte hong pia uh hi. Beth Togarmah gam mite in zong bante hong leina-in banpua sakolte, sakol galkapte le late hong pia uh hi. Rosh gam mite in zong nang tawh sumzuakna ah kizopna nei uh a, tuipi gei-a om gam khempeuhte in na van hong leina-in saiha le ningsing hong pia uh hi. Edom mite in zong na van tampi hong lei uh hi. Van leina-in emerald suang manpha puansan a kizem puante, saiha dial puanhoihte, suangkhi le ruby suang manphate hong pia uh hi. Judah le Israel gam mite in zong na van leina-in mangbuh, olive thau le theipal, khuaizu le singnamtui tuamtuamte hong pia uh hi. Damascus khuapi in zong na vante tampi tak hong lei a, a man dingin Helbon gama piang lenggahzu, tumulkang, a kihuansa sik, taksing le thalsingte hong pia hi. Dedan mite in na van hong leina-in sakol dapphahte hong pia uh hi. Arabia mite le Kedar gam ukte in tuuno, tuutal le keeltal tawh na van hong lei uh hi. Sheba le Raamah sumbukte in na van leina-in singnamtui hoih pente, suang manphate le kham hong pia uh hi. Haran, Kaneh, Eden, Ashur le Khilmad khuapite in zong nang tawh sumlei sumzuakna ah kizopna hong nei uh hi. Amaute in nang kiangah puan manpha mahmahte, puansan, a kizem puante, sualphah puante le limtakin a kihek khauhual hoih nam khempeuh hong zuak uh hi. Nangma vante ahih leh teembaw lian pente pawl in a honhonin hong pua uh hi. Nang pen van a dim pua-in tuipi tungah a pai tembaw lianpi tawh na kibang hi. Nang hong hotte in tuipi thukna gamlapi ah hong hot uh a, nisuahna huihpi in tuipi laizangah nang hong mutsia hi. Tua bangin nang na siat ni ciangin a tam mahmah na van khempeuh na sungah a om, tembaw nasemte khempeuh, na lettamate le na sumbuk mite khempeuh na sungah a om, na galkap khempeuh, a vekpi-in nang tawh tuipi sungah tummang khin uh hi. Tembaw nasem tuikiate kikona in tuipi geiteng a thawn hi. Tembaw dangah a tuang mi khempeuh kumkhia uh a, a vekpi un tuipi gei-ah pai uh hi. Nangma hangin nakpitakin kap uh a, a lu uh leivui thehin vut lakah a bual uh hi. Nangma hangin a lu uh mettol uh a, dahna limin puanhampi silh uh a, na sa lua-in a kap uh hi. Amaute in nang hong tam lo uh a, tuipi sungah a daicip suak Taia khuapi, khuadang tawh kiteh thei dinga, ama thuak bang kua in thuak ngei ahi hiam? Na sumbuk vante tuipi tungah a pai ciangin minam khempeuh tangsapna na cingsak hi. Nangma van hauhna in kumpi dangte hauh lo hi. Tu-in tuipi tungah na sia a, tuipi thuk sungah na kiasuk hi. Na vante le na mi khempeuh tuipi sungah nang tawh maimang ta hi, hong ci ding uh hi. Tuipi gei-ah a teng mi khempeuh in lamdang hong sa ding uh hi. A kumpite uh zong lau mahmah ding uh a, a maipuak uh lau mai ding uh hi. Tu-in nang a maimang paisuak na hi ta a, nangma tuah bang a tuahkhak ding uh leitunga a om sumbuk dang khempeuh lau-in ling uh hi, a hong ci hi.